Bezradność. Idą to wspominki jednej babeczki, które podsłuchałech pora dni temu nazw. August. Każdy miarkuje, jak wygląda i ku czemu służy. Ja też genau wiem, od niedawna pora dziołach dawać se rada ze przeciekaniem albo zamontowaniem nowego odpływu. Do niedawna też nie miałach problemu z odkręceniem dekla na krauzie albo Kugelschreibera, co by zwekslować driny w kłod. Naisto do niedawna to poradziła. A dzisiaj nastawiłach pranie, wasz maszyna mący, a joch wlazła do bady wanny, bo zaplanirowała, co podwil ten program krótkie pranie się nie skończy i rozwiertna się ze kompanii. Już blanku obleczono wylazła ze bady cimra, a sam we kuchni na dylinach ocean. Pierwszy myślonek prasknął szlał. Sprawdzą, nie prasknął. Nie wstrzymali dichtungi odpływowe. Toż też najprzodzi lapa i wycieranie dyliniów, a nie skorzy szraubncy do gracy i próbowała poodkręcać wszystko, co było pod Augustem. No ja, próbować to ja się mogę, jakożby inaczej. Moja siła w rękach nadowo się do przeniesienia co najwyżej heftu, cajtungu albo odkręcenia krauski za jakimś kremem i to nie zawdy. A co by to pierun szczelu, co ceroski, nie znam żadnego gulik trauera, rukorza, ku temu żaden ze moich przyjacieli nie ma anongu, jak taką awarię szybnąć. Okrom tego zawdy do was rada. Próbuję seringować się z tymi bioseckimi dwoma szraubami we cedzitkach odpływowych, ale blank ci podary mnie. Pod szwajs na czole, gracy czerwone od anstrengungu, od tego wysiłku, a już samą chęć fasnąć siekiera we grace i ozburdać we pulwer i ształp ten czołki zasmolony August. Słepać ze tych nerwów zasło mi we gorle. Prask, szklonka leży szczaskano na dylinach. Po jakiemu? No to blank einfach, za ciężko. Szaufelka, śmiatek we gości, bo się po haratą grace. Jeszcze dobrze nie pomyślała, nie pomedykowała, a już jegliczka szklanno wlazła mi do szłapy. Gringłach zaroski do sąsiadom ze prośbą o hilfa. Jest we robocie i można po szychcie kuknie do mnie, jak nie przepomni. Czeko mi furt zmieniła fach, powiadło, napięcie, skany się do 100 pierunów bierę tela kwie ze jednej szklannej jegliczki we tej szłapie. Szłapa pewnikiem odrośnie, ale ten August mnie do imentu przerożo. Na szczęście poradza jeszcze klikać na tastaturze. Żykna wam i że nie ma nic naisto gorszejszego, jak być uny, jak mieć tak odiosecko bezradno. Eugen z Pnioków.